Koffie tambe tin mes ku biña. E tambe tin su wheel, flavor wheel, bo sa toch di e biña, tin su flavor wheel di koffie tambe. Anto ta hopi interesante, esaki lo ta un event den mei ku mi lo tin. Kaminda nos bai wak bijvoorbeeld e biña di Colombia, e koffie di Colombia, anto kon paresido toch e aftertaste nan, e onderlagen ta. Depende e region ku bo ta. Dus lo mi tin diferente region di biña ku koffie, ku tapas natuurlijk. Kaminda e hende por echt mira ku, hey, e region, koffie ku biña, tin su flavor wheel, anto toch bo ta bai sinti un tiki mesun kos den nan. Konta ku mi. Si. Konta ku mi. Si, interesante, toch? Si, interesante, bo sa. Anto kiko bo ta hole tambe, despues kiko bo ta purba, mesun kos ku biña ta eigenlijk. Mi ta invitá bo dia 25, 26 ku 27 di aprel. Nos lo ta para na Hanchi Snoa, eigenlijk e yama Maanstraat, kual ta un steegje einan, patras na Gomezplein, pero bo ta haña mi fásil. Nos lo ta para einan, anto nos lo tin tastings, nos lo tin coffee hour, dus in plaats di happy hour, nos tin coffee hour. Lo tin un Koningsnacht tambe, dus lo ta un weekend gewoon yená ku diferente momento ku bo pasa anto tuma bo koffie. Tur djasabra, 10'or di mainta, Djasabra ku Extra, riba nos plataforma digital, bo tin den korant, riba Facebook, website i YouTube.